Бу күннэргэ Нам улууһун киинин стадионугар күһүҥҥү аһаҕас кросска күрэхтэһии буолла. Республика бары муннугуттан быһа холоон 70-тан тахса быһый-тахтаахтар спортсменнар кэлэннэр илин-кэлин түһүстүлэр. Күрэххэ Таатта Уус Алдан Чурапчы улуустарыттан маны тэҥэ Дьокуускай куораттан быһа холоон 70-тан тахса спортсмен кытынна. Маҥнайгынан 2-1, 2-2 сыллаах төрүөх кыргыттар 500-кэ уонна тыһынчаҕа, онтон уолаттар тыһынча 2 километр уһуҥҥа күрэс былдьастылар. Специалистэр кэтээн көрөллөрүнэн Нам улууһугар бастыҥ көрдөрүүлээх спортсмен быйыл үксээбит. Сүүрүү көрүҥэр тоҕус тренер баар буолла. Олор оттон бу үлэлэринэн ол курдук Дальнай Востокка кыттыыбыт элбээтэ. Республика чемпионатыгар оҕолорго даҕаны улахан да дьоҥҥо миэстэлэрбит эмиэ элбээн эрэр. Оҕолортон ураты 82 хэттүөн хэттэ сыллаах төрүөх дьахталлар эр дьон үс тыһыынча километр уһуҥҥа түһүннүлэр. Балар ортолоругар Чурапчы улууһун быһыйа Василий Лукин номнуо хаһыс да төгүлүн кыттар. Кини бэлиэтээн көрөрүнэн, тэрээһин таһыма да спортсменнар көрдөрүүлэрэ сылын аайы үрдүүр. Тимофей Периһигэр биһи постоянно эмиэ кыттааччыбыт. Эрдэ манна оҥороллор этэ. Стадион хугардааны кросс курдук стадиоҥҥа буолбакка манна хонуунан сүүрүү буолааччы постоянно. Оннуттан эмиэ сылын аайы ыытыллар диэн. Онтон постоянно кытта сатыыбыт маннык. Уһун ыарахан күрэс былдьаһыы түмүгэр Намтан алта, Дьокуускай куораттан түөрт, Чурапчы уонна Таатта улууһуттан биирдии спортсмен пьедестал үрдүк үктэлигэр таҕыстылар. Александр Колмогоров, Василий Ильин, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.